Kale dan, okale dan. Bonobhantere sonar sadir banei dim, sona dile bej punyo obo. Te aro bile tenga lager omugottun. 10 kudi tenga dile bej lab obo. Siyan olode sadharon manjo idu dega jai se hodagan. Kintu jara nahi gyani manuj, jara nahi pondit manuj, ar gyani pondit bhikkhu ole, tara andacche pandacche gurinei tara no hobak. Te mui ikkine lajangor. Te iyot do hub poran simor guri ecchonge Bharodot. Bari poran simor guri ecchong, edu ebatte mui lajang. Hitte bile lajang? Karon dhormogan Bangladeshot do no bujodon, tumiyo no bujibi. Ei jette tui sebede, ei iyot judi ecche judi, Joga Siddhi Bhantere judi, ei 10 kudi tenga judi ikkine dan do, gari judi tumi 20an dan do, ar helicopter judi 10chan dan do, tahole tomar ki punyo obo? Te siyan obode okale dan, monot ragej tui hodagan. Tui pijor gocche ikkine hoi dongotte. Siyan okale dan, te kale dan hare hoi? Ecche Joga Siddhi Bhantettun sangadik gurinei lagette ekko ghor, hangelo ghor. Manje do ibe balokkon. Orunmoy onumot gorede ibe Bangladi, Ingrejidi balokkon. Changma hodadi hi obo? Te mui honge ibe Changma hodadi sire ghor. Ei ye ghor donge sirebot. Te ibe hangelo dong, hangelo ghor. Ecche olode 10 kudi tenga judi tui more dan dile, hi punyo obo tor siyen? Okale dan. Karon mottun ecche tenga no lagette. Bile atto hajar sona. Te bile sona dan dile more ecche siyen hamot noi. Ecche baloicho donni, eibe olode kale dan. Halo hangelo mor sonjog oye de. Kale dan olode jiyan dorkar oi, siyot judi je hono jinis dan dile, ecche bile jor oye, janye osuk, sanye tui daru di palle siyan olode kale dan. Te ar baloj lager baloj dan, joda lager joda dan, sadi lager sadi dan, thengdi lager thengdi dan. Thengdi do sino, na no sino? Age do kheje dori goddo pade duo. Uma joron de dhormo holi na, ya tai dudo pade duo ko kheje dori. Te tumi bile Changma bujo ekka guri de dano hoda hoi de de. Te bojine bijene bije bojode sibe hi ho? Changma hodai. District Council bile tomar Changma sanskriti, jatiyo sanskriti bile jage duluor. Bojode ibe de padibo, Changma hodadi hi? He? Padi, siye do Bangla hoda. Bangla iye pa hone noi, padi. Changma hoda olode thengdi, sibe. Changma hoda thengdi, Bangla iye pa hone hi? Padi. Te na hunon di pare de, buji pare de. Ei se olode padi. Te senollai padi. Te jemon udinye nejiyonne, ei Punyomoni dagi nejiyon, se thengdi nejadonne tinjone tinnu. Doge dage sangore padigun more, thengdigun more ani no dedon. Manjore ani dedonne hongor, mone mone hongotte. Harore no hong aichor. Punyomoni ingiri gojiye goi ikko thengdi. A tui anye tui bocchoi na holung mui. A hara mo nange no nejan padi, te thengdibu. Manuj bojibatte manje bile padi, madit bile bojiba. Thengdit boji no an, punon dup guri udi jan. Ei jekke manuj bojibatte nejiyonne. Te gojiye goi more, gojine hotte, "A tui anye tongo, tui bocchoi na hongor." A more ni no de hono hodagan. Hotte bile aro hengeri hobor pelo. Hotte bile uni aro je bola. Ar seno judi mui hitte padi, thengdibo hi hatte hatte nejeder. Se thangochchong, seno thangolle hobor no pem. Judi hobor no pele, ar nak dangor guri Bharodot hitte paro yo. Dhormo prochar gora. Mottun ekka laj nei. Thengdibo hitte nider, hatte nider, seno judi hobor no pele. Siyen ekkan mottun ekkan laj nei. Te olo hale dan. Te hale dan jara nahi di paribi ar. Polona tobona noi, jekke je jinissan dorkar oi, se jinissan di parile siyen olode hale dan. Te ecche jemon hale dan ekkan har oye, Umasorono gariyen. Umasorono gariyenottun ami ejitte gariyenot tel pureye. Tel pureinei pure tel nei ar. Umasorono gariyenottun tel huli dilung, budoi 1.5 keji ne hodok huli diye parapangor. 1.5 keji ne 2 keji, 2.5 keji obode. Arai, he? 2.5 keji obo. Ei je Umasoronor siyan olode hale dan. Ei je judi Umasorone suot 3 koti tenga dan dido, tahole siyan dan, hale dan no olun tar. Bujjo do hodagan? Te siyen olode ecche Umasoronor hale dan oyede, gariyenot tel pure bacche de, ta gariyenot, tumiyo gariyenot bak dede. Ei siyan hoide hale dan. Sitte jara geni, tara hale danan tara se thebakke. O hale judi dan dile, ecche dorkar oyede tel, senot dan dile de tui tenga, tahole odur bobissode tui manob kule jormo lole, ecche tottun lagette hi daru, sedinne pebede, ole nole habor sugor. Ecche lagette habor, sedinne pebede pagara. Borabor ullo guri pai oide. Ene pai, hintu jekke je lage sekke siyen no pai diye. Tare hoide okale dan. Kale jara nahi dan dibek. E Buddho adi, Sotguru idu jara nahi kale dan dibek, ba gorib dukke ereyo kale dan dibek. Te tarar hi obo? Jei somot hale dan dile. E, tottun lagette gari gari pebe, tottun lagette tenga tenga pebe, tottun lagette plane plane pebe, tottun lagette rejjo rejjo pebe, ortat jiyan dorkar oi, sekke siyan pai oide. E hale dan tomare gucche guri hoi dongotte. Bujjo do hodagan? Senotte iyen dan dile bej punyo oi, ubon dan dile bej punyo oi, punyo yo bag bag age. Kintu hale danan sob saide uttom. Tai ikkine prai jagai jagai kodin jibor dan goron, ei kodin jibor dan goron. Te ei senotte olode, hale danan olode jara geni, tara ei bari gurinei tara gurutto duon, te ei kodin jibor dan. Te kodin jibor dan ikkine jemon dedon, te Visakha kotrik hi punyo or? Na, no or, mui degonge Bangladeshot, senotte kodin jibor danor uguredi mui sangadik gorom oi jiyongoi. Te kodin jibor dan guri no janon. Kodin jibor dan gurinei guri onek Bangladeshot dega jatte, ei engela huguretton doi, ei enguli huguretton doi, ei tijjok kule jadon, sanye proman peyong mui. Te proman peinei mui kodin jiborot kengeri gore, se dokkan firei duong. Ei goto bojor hoite firei duong, aro bobissotedi firei dim. E bojor prai nahi Bangladeshot, ei Bono Biharani sei otte gurinei kodin jibor oye. Te senotte olode, ei kodin jibor dan gora ette, judi nesagrosto ole, judi por pagolli ole, ar kodin jibor dan guri guri oyo, sara 24 ghonta hosto gurinei guri, aro gorottun jeinei je, hiyongottun jeinei je judi onustanottun, te judi nesagrosto oyoi, dussilota achoron goregoi, sei kodin jibore tare sufol no dibo. Dibo ne no dibo? No dibo. Te tui judi ikkine pet boron judi sotte nattele bhat khai, bhat hei aiyo majonye gorottun, ada podot jeinei judi angul bore bore ogoloccho, obo buju, suot, he? Angul bore bore judi ogolili, no obo do, vitamin no obo do jiye. Aro nuroli ba dibo de. Ei dan dine diyo, osaiddo dan dine diyo, ei judi dussilota achoron golle goi, pet boron bhat hei angul bore bore ogole de dok degonge mui, punyo no oi jingiri. Ei senotte olode, Visakha hitte bej punyo oye, ekmatro bhikkhugun langda bangda agon, tara sibor orade langda bangda agon buli ene, ei Visakha tarare bekkunore 24 ghontar moddhe, sudottun, tuloa tulottun, sudo gorine gori, bekkan te ben bunine buni, bhikkhugunore lojja niboron, heyegan laj goregoi, mile ho morot ko, te sikkito ho, sikkito ho, heyegan judi habor dagi no tole, nije nijeyo sei no pare, manjore degei no pare. E bichiri heyegan laj gorede jinisseni te dagi thoide Visakha. E sette Visakhar omohosto bej mongol oyede. Hale dan oyede. Ikkine do amare kodin jibor dan don noi de, u bap re bap. Sibor sele goron no ade, aro dan don noi kodin jibor dan. Oroso pagra lagede, pagra no don noi, emon obosta oi. E pagra ekkanor dam olode 250, kodin jibor dan gotte lagede 1 lakh. E se janye obosta. Te badi guri hoi dilunge, bujjoj do? E danor hodan aro hoide puriboi nahi? He? No bujilu? O mare, a hutur hoi didung aro tore. Te tore do hode hode do. Te ei jette olode dan, e danor ottogan tore gucche guri hoi dilung bekkunore. Bek guri si. Bagol padol guri simma, bek bagol dado guri si goccho. Te senotte olode dan, tomare hoi duong, te ei aro ekkan dan olo, judi amare judi tui dan duoj, tottun judi, ecche jemon, pocchune homole jemon prarthona gocchuoj, jahate tui dole dale jonoseba guri paroj. E jonoseba gurine guri, e manuchunore jahate tui upohar guri paroj, tui siyan prarthona gocchoj. E jot judi tui ekkena une daitto peyoj, se daittogan peinei be judi, e poran bola bore judi doye no goroj, tenga budibo hoi hette judi tor sokko thai, ar hi diye, ma bap thele ma bappunore judi bhokti no goroj, ma bappunore judi sroddha no goroj, tahole ama idu dan dinedi temon tor phol no obo. Bujjoj hodagan? Tore poran bolai, maitorottun, siyen pele dinedi, tore hitte chairman banelak. Ekmatro tore degodonne, ei manuccho amar budoi gom ham guribo, dol ham guribo. Dol ham gurine guri, ei je songte council, amar olo podang dang por guri dibo. Ei se aja nineni, jekke hajar hajar manje asa gurine guri, tore jekke abadoto murubbi baneyon. Te se jedokkon porjonto tui par othoba no par, tahole sei hajar manjor monor aoj pure dena sombhob noi. Tahole tui judi se chesta do thai, tahole ei jen olode ama idu koti tenga dan di palle par, no palle nei. Manuchunore judi suk santi rage patte chesta goroj, ba suk santiyo judi rage paroj, tahole siyen olode tor jotheshto mongol obo. Hiya? Tui judi 10,000 manjore judi suk santi rage di paroj, 10,000 manjore judi anondo hujiye rage paroj, Tara monani thik obo, hebar obab no thebo. Bekkani jekke obabottun jekke tara ajir obak, obab onotonottun mon chittobo gom obo, tara dole dale Trisoron soho, Ponchosil loinei loi, Ponchosillore tara dole dale palon guri paribak. Sei silor bagi tui sekke helang helang gurinei tui pebegoi. Danor bagi, silor bagi sekke tui obegoi. Ei iyen olode danor hoda hoi dongotte. Te ei sudu hono hono milere dekkuong, ekko mile ai more deinei de, hotte bhante, hi dan dile, hotte ei otiritto hoide sonar giri eje. Hi, sona dan dile hoide bhante, hi punyo oi? Iyen olode sekke jaro bidire elung. Emon icchotot pelli, se munichor mileboi more. Te elo sekke. Hoide, sona dan dile hi oi? Hi tagot guri hoi dang hocchung. Sona judi sroddha chitto loi dan dile, osaiddo sonar giri oi hoide. Siyen hoye pujot guri ta gottonat hoda dagede. Sigolan sinine sini dilung. Siye do ekkan jalele aro hongor tui. Mui do tottun sona no magong. Hoide sal dan dimmi. Te ekjonore dinei di, monga ibe bejine beji, ei Buddho mondirot tui idola hini dicche hoyong. Ei sette olode, ei sona, aro ekko mile hi gocche? Sona sinine sini onyo bikkure dan dede dekkuong. Te se milebore mui hoi dong, "Ah, tui sona ganitte dan doccho?" Sona prai 14 ana bor sona dan di. Te mui hotte se milebore, "Tui sudo sudo atte bor batta sonagan hitte dan doi?" Te ei senotte te hiya hor. Mui hotte tui do ton ekkore gorottun ette. Jemon kiyongot je bikkure sona mager sibe sona dibatte jeyo oi. Ton ekkore hongor tui hi hoi ecchoi hobor paini. Bile monot do nei. Mok damu, tui no thele mui bajim hoi ecchoi noi. Amo gol no hongor bhante. Mada bode dor hongor bucche maitto no sabera dokke hudik hudik obode. Aiye gal mado, hoyong hoyong hor bhante. Helle ekla di dong hor, monot no udede. Sarile se nya ek redo agede bile punje ekla di de than ekkore. Than ekko bile hoyede, "Sijikko mabu, tui sana, dinno hiyongot, dinno hiyongot, se dullo, dul bacche bacche naji naji beraccho. Ha, pinon poi poi, jedera medera oine. To pogun hoi dile ya ja, agun bajine goda hora boye puri jeyi, pobu. Ai yen hi dhormo? Haro age po saba un sana, ei je noine bile punje ekla di de than ekkore." Te, aro sinya jade mok damu hoi jeyi. Tai bol. Aro gorot eleng tui don ton ekkore hoda hobe ki. Tahole tor sona dan dena hi lab? Tui siyen hoine milebo haner. Hoide bhante mor ki obosta hi obo? Obosta hi obo? Sona dan de. Sit gile dan de. Buddho sasonot. Norogot jebe. Hiya? Na ekkore laiti hocchi. Na ekkore bor hoda hoi hocchi. Bhante hoide mui hingiri rokka pem. Ja hongor ton ekko idu berbere ja. Hoide homa gor. Na. Mote mui homa gorim, hintu mo homa loi tui pappan tor hada jedo noi. Hiya? Ada sora ekkan age, ar ekkan ei pera sora ekkan age, diyen sora. Ekjone ada sora jeinei je gatte goi, gadine gadi sot lakki dodutti. A pera sora nun sidi dile gom obo buju, je ada sora don nun sidi de puribo de, ar ada sora lakke de. Te pera sora nun sidi dile odo noi hongor mui. Ton ekko yo dutte noi hongor to, dodutti a moi dutte nun sidi dolli. Mui homa dile odo noi hongor. Ada sora sidi de ja hongor. Siyen oine jeyi. Hoide mane homa magile homa pem, na homa pai hongor mui. Jeye, jeine je, te than ekkore bile, ekkore lamba salam di bojje goi, madar sul huli, "O Probhu, mui hajar hajar oporad gocchong, tore latteyong." Hotte bile, "O Probhu, more homa gor. Ecche hoite mui tore ebbe buleyo, mui tore bor hoda no hom. To ugure mui ar no tulim." O Probhu, hani hani jekke sala iye homa makke goi, than ekko abada gurinei arsallo miliye. Tare nitto lajtai hokkai. Sinyo hani hani salam gore loi, than ekko ulo julo oine teyo nigille hanana. Dijone hanodon. De, ada itti, teyo tare te hane, te hane. Adamme oi sadiyo na, hi olo tarar. Adi mane do than ekko hane de, ta mokkottun meri nei, icche dojone hanodon. Hi honna maillo. Sadon noi saji guri hanodon. Te hani nei, bile hi olo? Hoi no paron. Te hakkon bade jekke hoi dile, manucchuno ekkore ulo julo oi jiyondoi. Te than ekko oi, sodeinei te bile homa dilung, bile Joga Siddhi Bhante idu jeyong, te anya anya hoye mor pap oye, sona dan dongoi siyen sangadik mor pap oye, tore latteyong, te mui bile norogot jem, ja hiju dan duong, bhikkhu songhore dan duong, Buddho mondirot dan duong, bekkani nahi mor bifol oi jebogoi, karon ajol giriyo Probhu, tore mui omanyo gocchong, sroddha no dalong. Te Bhogobano dokken, te nekkore seba gora puribo milettun. Ei je nekkore judi seba guri nei, Bihan mondirot jei no parleyo. Sudu Triratno idu judi gobir sroddha dale, benne bille sei miliye, te sodgoti lab gotto hoye. Te dikkena judi te obab onoton pai, ar je Ponchosillo dikkena judi mone no hoye uriyo judi ekka ukko bongo oi di oi, se miler jibonan je birtha no jebo. Ei, iyan olode senotte milegun, iyot do degong i sanyen. Sagor Bhabona mondir dule dogore najine najine ekkuloi, bojan hangang goron neyi. Nei agon, segun, ar nigile dim nai segun. He? Agon ne nei hoiso tumi? Mui do degong. He? Tumi toma sogot hoiche ne no pore? He? Dekko de? Ei yao ago do, ago nei iyot. Ta aji dan dine din ekkuloi gile magor lara heye, gile magor do begede udi. Sen usit noi. Sanye ja goccho goccho, te seni no goccho ar. Te ikkine olode negottun, borjon nek, nek sikkito ok ba osikkito ok, ar nekkun oyo. Ar je muge sil palebo, siloban mugore judi hosto habele, sei morot tara, mrittur pore tara nari jibon lab gorondoi. Ogur ojatte nek lagot peinebe, ta mobile pade pidit, darbo gaj jedera on, pidit mugor han noi di. Ei je milebo oi, negottun ba hosto hai, hojolla hai, mugor hai, te ekkale morot elo. Morot oinei, mot heye, ar ta mukkore bari hosto habeye de, ei je pabor phole te mile ecche de. Ei siyen olode ducchilotar karon.